सरकार थांगो सरकार फायो चंमारिनि जराव जतनो जानजानि हामजागमानि बदल एबा पार्टी न हामजाग लायै बुट दिलायमानि ब नुकजागो किसासक खरक छाकानि बजा हिलिक रगन हेलें रिवै दा मानो हिनै फियाबा कगनो तंग वानसुकमा नांगिया गथकमानि से नांगौ हिनै abo hai khaino tiripuri khorangni mangpiliwo gerung thaini dal bidal kepal birman kagya khayei kosto manei tonglai mani bo mangpili kasawai phaika abongkha mongya kami ardi block by khobjak tuikol kamini amsayo kaisa boya kainui boya dal bidal bial tei hapangni thani kunu chubasu mania ungui tongmani rok nukjakha a kamio tongnai lukurokni tongthai nogrokni kokno sana thangke nok ni nukhung se timni boya sonni boya wa belai ni se halabai ma tonglayo phiaba a tongthai nok simia nungjaknai duini bialbo nukjakha a kamio kamini lukurok sawai khnarika kami sakao hapung kusukni holong besertei tui phaimani iron gonang tuino se nunglayei ma tonglai jawo tei abo simia a tui phaima jagao thangei tuinaina bagei bo hapung hatai kusuk kasawei dek gola kotor khebei kulai kiting khlaiei banchina nangma bai musungya samungno ma khailai jawo a kamini lukurok Kapangni tirpuri takhokte bukhuk song a kamini lukurok tamo saka kisa khnawi naidi sini tirpuri khorangni mangpiliwo wakun somoro ko nostoro ungi thang o tise khabeno no song ya bola ri no song ha no ko ya kha bune da sai ron nang se tise bo iron gran nung ma tong bo no nung ma tong ha tre tu ka han du se te omno kali bi ko kun da khong na ja tong ti tre jaga khang ke no tri ta ha sang phai ni chung le jang so la no no bai bole buso haksa to hatai rom chu chu bo chalo hala hatai chu ma lai ba jang se ta sa thana nan ti ni thang no tang bla ro ni ke lai ba ta su mak ku le chu không khơi quậy mất cái bụi không thì vẫn nó nó quậy như cái nó lanh bạn ta nó tưới mắc cái bố tưới rồi nó cái nó rụi xúc rồi đấy không nó khúc xà đâu không tưới nung này à tao tra sao à bữa đâu à phân nung mà tông à phân nung mà tông prang tông mới ba không lại chuyện nào mà bà mang được chưa na nó para cái bố nó cái chuyện para cả tụi mắm tưới con para nó tưới con para ôi ta family tông rồi bangun ya konco saja ada yang dah tabuk lukurokni sungmung abono je abo hai pojarokno kisasuk sokomornani bagai wansuk lai se jung chongmarini jorawo jotono satung gepra bo basalai bud rilaimani phiaba kisasuk helengano hinui bud rioi paimani yagulobo kunu heleng drop subasu rok phanose mania hinke jung bud rioi tamoni lab sungmung kasoi phayo tongko songtongnai lukurokni Baksakaiba masaya maneng ya tipa sarok tongthainok grei jungjalok laijak tei baksakaiba burung rang khibilai neta montri abaherok no borom rinani se pailaya au khapangni tirpuri takhokte bukhsong abohai kogrok no sawi sabaya tei paithago abono koinai je abohai jungjalok laijak tipa salukurokni bagai hapangrok bo kisa subanani unthun hinei tini ma phaimani se kalayo Au khapangni tirpuri takhokte bukhsong abo haikeno norok toyati khlai nai tongdi buskango malai finai norok bai norok nai tongo tirpuri khorang